échasses rouges d'Éric Puybarré aux éditions Gauthier-Langros. La ville de Marécume était bâtie sur l'eau. Les maisons perchées sur des pilotis, les rues formant des rivières, les avenues des fleuves calmes et profonds. Pour se déplacer sans se mouiller, les habitants utilisaient des échasses. Ceux qui avaient un bon sens de l'équilibre se promenaient à hauteur des réverbères. Les autres effleuraient la surface des flots. C'était Léopold qui, de loin, avait les plus hautes échasses. Elles avaient été taillées dans le bois d'un peuplier rouge, l'arbre le plus haut, le plus droit et le plus solide du pays. Grâce à elles, Léopold planait au niveau des toits, 3 ou 4 étages au-dessus des autres habitants. Il s'intéressait d'ailleurs bien plus au ciel, aux nuages et aux oiseaux qu'à ce qui se passait sous ses pieds. Sa seule amie était une pie très peu bavarde. C'est d'ailleurs ce qui plaisait à Léopold. Avec elle, nul besoin de parler de la pluie, du beau temps ou des courses de carpes. Il suffisait de se regarder pour se comprendre. Ce soir-là, comme chaque année lors de la nuit la plus longue de l'hiver, devait se tenir la grande fête de Marécume. Tous les habitants préparaient la veillée. Des enfants se faisaient la courte échelle pour accrocher les lampions. La courte échelle avec des échasses, c'est drôle mais difficile. Léopold crièrent-ils pour appeler le géant à l'aide. Mais Léopold se déplaçait à une telle hauteur que les appels des enfants ne pouvaient l'atteindre. Il continua sa route, intrigué par un nuage. Un peu plus loin, le cordonnier essayait d'installer une nouvelle enseigne au-dessus de sa boutique. À l'approche de la grande fête, ses affaires tournaient bien. Mais le panneau était beaucoup trop grand. Il fallait l'accrocher très haut pour éviter qu'il ne trempe dans l'eau de la rue. « Léopold » criait-il à son tour. Mais le son de sa voix s'évanouit à la hauteur des toits. Léopold n'entendait rien. Perché sur ses interminables échasses, il déambulait, sa joue doucement posée contre une petite brume. De la fête qui se préparait, Léopold ne percevait pas le moindre bruit. Il flottait dans son univers, loin des hommes. Pourtant, une agitation frénétique gagnait la ville. Les habitants revêtaient leurs plus belles parures et ornaient leurs échasses des boules lumineuses, chantant à tue-tête et riant avec fracas. Le brouhaha était intense. Mais Léopold se promenait, le nez en l'air, sans qu'aucun murmure ne lui parvienne. Il croisa son amie la pie. Elle avait mis, elle aussi, ses plus beaux atouts. Elle lui lança « Cette année, je descends parmi les hommes pour la grande fête de l'hiver. Ce soir, nous danserons et chanterons autour du grand feu de la place des Lagunes. À bientôt !» Mais Léopold, perdu dans ses pensées, ne l'entendit pas et passa son chemin, guettant les premiers flocons qui se détachaient du ciel. Le soir tombait. L'absence de la pie tracassait Léopold. Pour la première fois, il se sentait très seul. C'était un vide que ni les nuages, ni les vents, ni les étoiles ne pouvaient combler. Il baissa alors son menton et regarda vers la ville en bas. Puis, péniblement, s'accrochant aux gouttières, il se pencha. La taille de ses échasses le gênait beaucoup, mais il continua à se pencher. S'appuyant au mur des maisons, il se pencha et déboucha jusqu'au-dessus des habitants rassemblés pour la fête. Le murmure de la foule monta vers lui. « Quel malheur! Toute notre réserve de bois est tombée dans l'eau. Les pilotis qui soutenaient la remise ont cédé. Nous n'avons plus une seule brindille sèche pour le grand feu. La fête est fichue. » Et Léopold vit les habitants, abattus, regagner leur maison dans les rues froides. Les rires et les chants se turent, les lampions de la ville commencèrent à s'éteindre. Mais soudain, une odeur de fumée, s'infiltrant par les soupiraux, pénétra dans les maisons. Les habitants étonnés sortirent un à un et gagnèrent la place des Lagunes. Un feu dansant, immense et chaud les attendait. La chaleur qui s'en dégageait n'avait jamais été aussi douce. Elle gagna vite toutes les rues de la ville. Joignant leurs mains, frappant l'eau en mesure, avec leurs échasses, les habitants se mirent à danser.
Celui qui riait le plus fort avait des échasses si petites qu'il dépassait à peine des flots. Il était éclaboussé par le clapotis des danses. Les habitants stupéfaits le reconnurent. C'était Léopold. Il avait sacrifié le bois précieux de ses échasses, le bois solide et si droit du peuplier rouge, pour allumer le feu de la grande fête. On raconte qu'il flamba pendant 70 nuits. Aujourd'hui encore, dans tout Marécume, on se souvient des incroyables échasses rouges. Sur la place des lagunes, leurs braises sont chaudes toute l'année, et Léopold, au ras des flots, est à jamais le plus grand dans le cœur des habitants.